Aruba awe riba djabièrnè anochi laga mi bisa bo bon bini na Regata Festival anochi. Awe riba djabièrnè un tremendo ambiente aki na na saki di entrada. Una bes ku bo drenta bo ta haña e strep di e tròknan di kuminda unda ku abo por disfrutá di dushi kuminda mas ku klaro krioyo kuminda krioyo di Boneiru. I sin laga afó kuminda di Sint Maarten, asina mi por keda menshoná un un market na unda ku bo ta kumpra diferente kosnan. E ambiente ta total, sin laga afó sigur JC and Friends Band a duna un tremendo presentashon na unda ku e públiko presente a gosa un mundu di esaki. I no p'esei mes no a keda nada otro pa nos kombersá ku nan pa asina haya sa ken nan ta i ki dia nan lo ta na Aruba. Dushi, manera tur aña, semper e publico ta biba cu nos. Tur aña nos ta bin cu un show. Bon, dushi, manera semper, tremendo, tremendo. Bo sa, ya, e show, e show, paso aña pasá nos tabata tin un show, pero e aña aki un tiki mas, un tiki mas kandela, un tiki mas sendé, kada aña e ta subi, dus e ta, e ta bon. Esei ta un krioyo biniendo for di e bario di Rincon, dus mas, mas bien un krioyo boneriano, si, rinconero. Awor aki nos ta dieseis músiko. Laga nos bisa sinku kantante e sobranan ta tokadó. Ey, Aruba, pronto, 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 no sei. Nos tin planea pa pa otro aña, pa otro aña nos bin Aruba den sèptèmber, te sèptèmber tin e e e dia di Boneiru, pero tin esun tambe di Brazil to. Esun di Brazil nos nos tin pensa pa bin esei pa bin bin engrandecer y tambe. Haci intercambio cultural cu nos hermanonan di Aruba. Si. Bon, spera nos JC and Friends na caminda. Nos stima Aruba, Corsou, nos hendenan di Boneiru, hendenan di Hulanda, nos lenga Papiamento, nos a bin pa bin engrandece anto e afon.